Babbelt mer eigentlich bloß in de Palz Pälzisch? Im Lewe net. Warum? Das is gefährlich für Deitsch schwätze, wenn die Mensche sich verstehn net. Ich hab in die Schul müsse für Englisch lerne. Dumm gebore un nix dazugelernt. Raulich Grumbeer, du kennst net Raulich Grumbeer? Ja, ja. Raulich Grumbeer. Ja. Das is en Grumbeer, das is en rauliche Grumbeer. Klar, klar. Die eine werden Kosmopolite, wenn se um die Welt reisen, mir werden Kosmoprolete, ne? Das heißt, mir sind weltgewandt, aber mir bleiben Pälzer. Das is, wie ich mei Frau gewunne hab. Ja. Sie hat gefragt, koch mich etwas. Okay, hab Salmaache gemacht. Und es is einfach so, die Bayern, die hän ihr Oktoberfest und die Pälzer hän ihren Karl mit Klapprad gehabt. Und immer mehr verspür ich ihr unstillbares Verlangen. Und Alice, warst du auch schon mal in Deutschland? Ich war in Landau, sell is, wo mei Familie beikumme sin. Eens, twee, drei, hecke, hacke, hei. Heb en Hund de Schwanz uf un blos em hinne nei. Für die Norddeutsche, für die sin mir alles eins. Schwobe. Kann man sagen, dass ein Pälzer so ein kleines Schlitzohr ist? Nee, ein großes. Ich habe Sehnsucht, die nur Pälzer kennen.